Merhaba, bugün sizlerle bir ilaç kutusu tasarlayacağız. Elimizde teknik resim dosyası var. Teknik resim dosyasına göre bu ilaç kutusunu ve kapağını oluşturup daha sonra montaj ortamında her iki parçayı birleştireceğiz. Kendi yaptığım tasarımı kapatıyorum öncelikle. Daha sonradan yeni part diyerek yeni bir parça açıyorum. Teknik resim dosyasına bakıyorum. Şu an kutunun teknik resmi bu. Kutunun teknik resminde AA kesisine ben dikkate alıyorum. AA kesitine ön plane'de, ön düzlemde bir eksen çizgisi çiziyorum. Dikey eksen çizgisi çizdim. Fakat burada bir şeyi atladık. Burada teknik resimde ölçülerimizin tamamı inç olarak belirtilmiş. Biz de SolidWorks'te daha kolay olması için direkt inç sistemine göre çizeceğiz. İnç sistemine geçmek için SolidWorks'te aşağıda bulunan milimetre, gram, saniye değil, IPS, inç, pound ve saniye cinsinden ölçü sistemimizi değiştiriyoruz. Ölçü sistemimizi değiştirdikten sonra tekrar Sketch'e girdim. Sketch'e girdim. Eksen çizgimin uzunluğunu 3 inç yaptım. Eksen çizgimin uzunluğunu 3 inç yaptıktan sonra ben burayı, bu kutuyu revolve yaparak katılama yapacağım. Dolayısıyla şöyle rastgele kutunun temel görünümüne de tam aykırı olmayacak şekilde bir yarım kutu tasarlıyorum. Şöyle kutuyu çizdim diyelim. Şimdi gelelim ölçülere. En alttan şuraya kadar olan ölçüsü 2,5 inçmiş. Şöyle 2,50 diyelim. Şu 3 inç ölçüsünü kaldırıyorum. Teknik resme uymak için. Ve daha sonra buraya geldim. 0,5 inç dedim. Eğer 3 inç ölçüsünü kaldırmasaydım çakışık ölçü var diye bana hata verecekti. Şimdi gelelim. Üst düzlemden baktığımızda bizim en dıştaki dairemizin çapı 2 inçmiş. Dolayısıyla benim buradan buraya olan uzaklığım, pardon, burası değil, biraz önceki doğruydu. Buradan buraya olan uzaklığım benim 2 inç. Ve şunu biraz daha böyle çekiyorum geometrinin bozulmaması için. Ve diğer taraftaki uzunluğum ise benim 1,5 inç olarak verilmiş. Skecim tamamlandı. Skecim tamamlandıktan sonra Revolve Boss Base diyeceğim. Hangi skeci yapacağım? Bunu. Şu an skecim açık olduğu için ufak bir hata verdi ama herhangi bir önemli değil. Skecin otomatik olarak kapanmasını istiyor musunuz dedi. Evet seçeneğine tıkladım ve skecim otomatik olarak kapattı. Buraya geldim. Şimdi skecimde neler eksik benim? Burada radius yüzlerim eksik. Radius nokta yüzlerim eksik. Şimdi geleceğim buralara. Fillet dedim. 0,10 inç. Buraya fillet atsın dedim. Buraya atsın dedim. Ve en alttaki kısma fillet atsın dedim. Şimdi benim kutumun içi tamamen dolu. İçini boşaltmak için ben shell komutunu kullanacağım. Üst yüzeyi seçiyorum sadece. Ve kalınlığın, duvar kalınlığımın benim 0,13 olduğunu buradan da görüyorum. Duvar kalınlığımın 0,13 olduğunu gördüm. Şimdi gelelim. AA kesitine uygun bir tasarım yaptık mı kontrol edelim. Dik bakalım. Bakıyoruz ve AA kesitine uygun bir tasarım yaptığımızı doğrulamış olduk. Tekrar Section View'den çıkıyorum ve bunu malzeme özelliğinden Appearance kısmına renk olarak cam atıyorum. Çift tıkladım ve camı atmış oldum. Parçayı kaydedelim. Burada benim daha önce yaptığım bir çizim vardı. Buraya yeni bir klasör açıyorum. Şişe 2 dedim. Buraya geldim. Kutu şeklinde parçamı kaydettim. Parçamı kapattım. Tekrar yeni dedim. Parça dedim. Şimdi geleceğiz. Kapağı çizeceğiz. Kapağı çizerken yine ben kapağı revolve'la çizmek istiyorum.
Bu yüzden ben AA kesitine dikkate alıyorum. Ön düzleme geldim. Sketch açtım. Bir tane eksen çizgisi rastgele atadım. Fakat burada da yine atladığım bir şey oldu. Hemen düzeltelim. İnç sistemine geri döndüm. F'ye bastım, ortaladım. Ardından bakıyorum. Benim en alt uzunluktan, en alt çizgiden diyeyim. En alt çizgiden buraya kadar olan uzunluğum 0.5 ve oradan da yukarı kadar olan uzunluğum 0.1. Dolayısıyla ben şu şekil bir çizim yapacağım. Şimdi buradan buraya 1.8 demiş. Şöyle yapalım. 1.8. En dıştaki ölçüm bu. Ve buradan buraya da şimdilik 0.6 ilişkisini verdim. Benim burada neyim eksik? Burada benim orijine sabitlemediğimden parçam hareket edebiliyor. Hangi eksende? Y ekseninde hareket edebiliyor. Dolayısıyla şöyle yapalım. Ben bu noktayı geleyim. Orijine sabitledim. Nasıl yaptım? Kontrole bastım. İki noktayı seçtim ve coincident ilişkisi verdim. Şimdi burada bir pah kırma var. 0.10 şeklinde. Aslında galiba pah değil. Özür dilerim. Radyus var. Buraya geleceğim. Ben sketch fillet diyeceğim. 0.10 dedim. Ve buraya fillet'ımı atmış oldum. Bunu OK dedim. Kapattım. Leaders kısmından Custom Text Position'dan ikinci seçeneğe tıkladım. Ve daha güzel bir ölçülendirme şekli elde etmiş oldum. Şimdi şu içerideki 1.5'luk boş alanı yapalım. Buraya geldim. Bir tane dikdörtgen çiziyorum. Rastgele. Şimdi soldaki çizgiden benim merkez çizgim olan şöyle yapalım. Dikdörtgenin sol tarafındaki çizgiyi yok ettim. Yok ettiğim için benim eksen çizgim de kayboldu. Bunu Trim Entities'ten altında Extend Entities'e tıklayarak tekrar uzatacağım. Aşağı doğru uzatmış oldum. Sağ tıkladım, Select dedim. Şimdi soldaki çizgimden merkez çizgime tıklıyorum ve bunun uzunluğunu 1.50 olarak girdim. Ve bu 1.50. Peki bunun yukarıdaki uzunluğu ne kadar? Hemen ona bakalım. Şimdi buradan 0.5 ise buradan da 0.1 aşağı gidecekse şöyle yapabiliriz. Şu noktadan şu noktaya olan dikey uzaklık 0.1 dedik ve hiç uğraşmamış olduk. Yine teknik resme uymak için sadece şu çizginin uzunluğunu 0.50 olarak veriyorum. Şimdi skecimi kapatıyorum. Yalnız dikkat edeceğimiz bir şey var. Burada skecimde fazla bir kalıntı var. Onu temizledim. Gözden kaçırmayalım. Skecimi kapatıyorum. Tıkladım. Kapattım. Şimdi Sketch'ten çıktım. Sketch'ten çıktıktan sonra katılamaya geldim. Skecimi seçtim. Skecimi katılayacağım yer otomatik olarak eksen çizgisi belirlenmiş bulunmakta. Ve kapalı kısımlar, kontörler burayı seçtim. OK dedim. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi kutunun altının boş kaldığını görebilirsiniz. Şimdi gelelim kutunun tırtıklı bölmesini yapmaya. Şimdi 1.8 çapında bizim dairemizin olduğunu en dıştan görebilirsiniz. Burada yazıyor. Şimdi çapı 0.10 olacak şekilde 50 tane bana tırtık üret diyor. Bunu şöyle yapabiliriz. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada bu tırtıklar en üst düzlemden 0.10 indikten sonra, yani buradan tam buraya kadar indikten sonra aşağı doğru gidecek. Nasıl? Ben buraya geliyorum. Referans geometri atayacağım. Plane diyorum. Plane dedikten sonra şuradaki çizgiyi seçiyorum. Plane'imi atamış oldum. Daha sonra
Geliyorum, parçamı çevirdim. Space'e bastım, Medic baktım. Geldim, Plane'e tıkladım ve Plane Sketch açıyorum. Plane Sketch açtıktan sonra bir adet Centerline çizeceğim. Merkezi yakalamak için dairenin üstünde duruyorum ve bana gördüğünüz gibi merkez noktasını verdi. Buradan merkezden bir tane Centerline çizdim. Daha sonra ben bu kenar üzerinde rastgele bir tane daire çiziyorum. Dairemin çapının 0.10 olduğunu biliyorum. Dairem buna coincident yani çakışık ilişkide. Fakat ben dairemin ayrıca buna da teğet olmasını istiyorum. Teğet ilişkisi verdim. Gördüğünüz gibi şu an her şey yerinde. Dairemi geleceğim ve katılayacağım. Extrude dedim direkt. Nereye kadar? Up to surface diyorum. Diğer yüzeye kadar. Alttaki yüzeyi seçtim. Ve katılama işlemini gerçekleştirdim. Şimdi bundan 50 tane teker teker tabii ki çizmeyeceğiz. Plane'imi önce gizliyorum. Şöyle ortalayayım. Göz işareti Hide and Show Items seçeneğine tıklayarak View Temporary Axis butonuna basıyorum. Geçici eksenleri gördükten sonra Linear Pattern'ın altında Circular Pattern seçeneğine tıklıyorum. Hangi unsurları benim çoğaltacağım isteniyor? Ben bu unsuru çoğaltmasını istiyorum. Kaç adet? 50 adet çoğaltmasını istiyorum. Hangi eksen etrafında? Ve ben bu eksen etrafında bana 50 adet eşit aralıklı bu unsurdan çoğaltmasını istedim. OK dedim. Tekrar geçici eksenlerimi kapattım. Ve kapağımı da çizmiş oldum. Şimdi gördüğünüz gibi kapağı üstten bakıyorum. AA kesitini daha önce yapmıştık. Şimdi BB kesitine bakalım. BB kesitine nasıl bakacağız? Şöyle biraz parçamı yamuk tutuyorum. Kesit almaya bastım. Ve ben üst düzlemden istiyorum. Ve rastgele şöyle üst düzlemi biraz çıkardım. Ve tekrar üstten bakıyorum. Gördüğünüz gibi BB kesitindeki görüntüyü elde etmiş olduk. Şimdi tekrar buna renk atayacağım. Ben bunun plastik olmasını istiyorum. Şöyle mavi olsun diyelim. Parçamı kaydediyorum. Kutu vardı. Şimdi de kapak olarak kaydettim. Kapattım. Yeni dedim. Ve Assembly seçeneğini tıklayarak montajı açıyorum. Montaj ortamına geldim. Ben montaj ortamına kutu ve kapağı aynı anda seçerek attım. Bana ilk kapağı getirdi. İlk kapağı getirdiği için kapak sabit olacaktır. Kutu oynayacaktır. Fakat ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Kutunun sabit, kapağın hareket edebilir olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi tutup çektiğimde seçtiğiniz komponent sabittir diyor. Hareket edilemez. Bunun hareket edilebilir olması için kutuya sağ tıkladım ve Float seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra ben de kutunun sabit olmasını istediğim için Fix diyorum. Tam tersi işlem yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi kapağı istediğim şekilde oynatabiliyorum. Tekrar tasarımımızı doğrulamak adına buraya Measure diyorum ve çapımın 38.10 mm olduğunu gördüm. Buraya da geldim. Çapımın 38.10 mm olduğu tekrar doğrulandı. İnç sisteminden milimetre sistemine otomatik olarak çevirmiş. Şu an bizim için önemli değil. Mate'e basıyorum ve montajımı yapmaya başlayacağım. Kapağın iç yüzeyiyle kutunun buradaki dış yüzeyi birbirine çakışık olacak. Eş merkezli olacak. Konsantrik ilişkisi zaten otomatik olarak tanımlandı. Peki şimdi geriye ne kaldı? Kapağım sadece Y ekseninde oynuyor. Y ekseninde oynamasını da engellemek için kapağın iç yüzeyindeki bu yüzeyi seçtim. Ve kutunun da bu yüzeyini seçtim ve yapıştırdım. Gördüğünüz gibi kutu montajımızı tamamlamış olduk. Buna şöyle daha güzel bir açıdan bakabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.